Сыхан национальный кердурер хитиндер кампания булага кебеи бир сама юлахан чекистер чыпчалары хукта кайыр бигертелерді. Муарат Ахматтан тыынчы 300 метрер дүкте кайага биги корреспондиемыт онна саха сирин бечайдин эгетин үрехеттер тағыстылар. Сурналыста дисанара улустағы дабан кахеттер үттен біте сеттон 5 сыл гранында. Бу хукта кая сеген көліне хилегеттен 7 километр тейчы сытар 100 категориялар ханнах чекистер чыпчаларын сурналыстар тонгу хары тепсен 5 мыраны утусу буынуардан Дует аңар чағынан дабайдылар. О, дабайын тақсы меқы ұрақан. Онта тенне кіргіттар балылар біт. Олық тоқтамаң да тоқтамаң, түргені бірді бірді тенне, әне лақ бай кіргіттар балылар біт. Олық ұнырық туа құрдық, таба құрдық. Олық тастан тасқы ұстан-ұстанды тақсалыр. Онта әдер жөнлер, әдер жөн құрдықтар. Алжаққа сәне лақтар еген, наға үчігей. Онта бұ, қая туға наға үчігей салғыннақ. Биллер, он на тон, тела, тела, к нам баран, себе хибай салдинкелер.